ଅଗଷ୍ଟ 15 ଭାରତ ଇତିହାସରେ ଏକ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଦିବସ ଅଟେ। ଦ 15th August is the most important day in the history of India. ଆମେ ଅଗଷ୍ଟ 15 1947 ମସିହାରେ ସ୍ୱାଧୀନତା ଲାଭ କଲୁ। We got our independence on 15th August 1947. ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ଏହି ଦିନଟିକୁ ସ୍ୱାଧୀନତା ଦିବସ ରୂପେ ପାଳନ କରୁ। So, we observe this day as the Independence Day. ଆମେ ଏହି ଦିନ ଖୁସି ଅନୁଭବ କରୁ। We feel happy on this day. ଏହି ଦିନଟି ସମସ୍ତ ସ୍କୁଲ, କଲେଜ ଏବଂ ଅଫିସ ଛୁଟି ରହେ। It is a holiday for all schools, colleges and offices. ଏହି ଦିନ ଆମେ ଭୋର ସକାଳୁ ସ୍କୁଲକୁ ଯାଉ। On that day, we go to school early in the morning. ସେଠାରେ ଆମେ ଜାତୀୟ ପତାକା ଉତ୍ତୋଳନ କରୁ। There we hoist the national flag. ସେଠାରେ ଆମେ ଜାତୀୟ ସଙ୍ଗୀତ ଗାନ କରୁ। There we sing our national song. ଆମେ ଆମର ଜାତୀୟ ପତାକାକୁ ସମ୍ମାନ ପ୍ରଦର୍ଶନ କରୁ। We pay our honor to the national flag. ଶେଷରେ ମିଠାଇ ବଣ୍ଟାଯାଏ ଏବଂ ତାପରେ ଆମେ ଘରକୁ ଫେରୁ। At last, sweets are distributed and then we go back to our home. वीडियो केमती लागिला निश्चित भाव में जनइबे सांगमानक सहित बहुत मात्रा रे शेयर करंतु चैनल को सब्सक्राइब करिया पई जम्मा भी भूलिबेनी जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करि नियंतु एमती सुंदर सुंदर वीडियो सब देखिया पई वीडियो को लास्ट पर्यंत देखिथिबारु आपण मानकु बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक्स फॉर वाचिंग।